Nang ra ai hpe hkum shi, nang ra ai hpe hpyi yang, lu gaw lu na re, Karai Kasang jaw jaw na re, rai timung, Karai Kasang myit ra ai lam gaw sep kawp n rai na re. Mungga hpe matut na n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na, ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni hta, tut nawng arin nga u ga. Dai ni ga baw hku na gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpe chye ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam na kalang marang anhte ndai grup yin chye, anhte ra ai hpe anhte hpyi ai. Karai Kasang e, ngai dai grup yin, dai grup yin, dai grup yin, anhte dai ra, dai grup hpyi chye. Dai hpyi ai gaw shut ai i nga yang, shut gaw n shut ai. Mai hpyi ai, nang Karai Kasang gaw mai hpyi ai. Rai timung, hpyi shagu Karai Kasang ra ai lam n re ngu hpe chye na shangun yu. Hpa majaw ta ngu shaloi, Chyum laika gaw Israela amyu masha ni Karai Kasang kaw grai hpyi ai. Shanhte grai hpyi na Karai Kasang jaw dat ai nga ai. Rai timung, hpang jahtum hpa baw rai wa ta nga shaloi, Karai Kasang gaw ndai jaw dat ai marang hta ngai myit malai lu ai, nga na tsun mat wa. Jang gaw dai ni, ndai gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi ai ni, hkawhkam hpyi ai. Samuela na prat hta, Samuela asak kaba wa sai. Ndai re majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw hpa baw myit tsun ai ta nga shaloi, anhte hpe up hkang na matu hkawhkam jaw mi, hkawhkam jaw na matu hpyi ai. Samuela gaw Karai Kasang kaw tsun ai. Karai Kasang hpe tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw tsun ai ta, shanhte a ga madat ya u, ngu na tsun ai. Shanhte ga madat, anhte ra ai lam hpe hpyi taw ai gaw hpa baw rai chye ta nga shaloi, Karai Kasang hpe ningdang ai hte bung ai. Karai Kasang myit ra ai lam hpe ningdang kau ai hte bung ai. Mungga hpe hti mayu ai, Chyum laika hpe hti mayu ai. Samuela laika 1 daw kaba 8, kaji 7 kaw na 9 du hkra hti na, Yehowa mung Samuela hpe, amyu masha ni nang hpe tsun matsun madat ya mu, shanhte nang hpe kau ai n rai, ngai shanhte a hkawhkam n tai na hku, ngai hpe kau ai she rai ma ai. Ndai gaw, hpa baw mu lu ta nga shaloi, Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi ai. Shanhte kaw mu lu ai hkawhkam n nga timung, Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam tai taw ai. Shanhte hpe up hkang taw ai, shanhte hpe woi, shanhte na asak hkrun lam mahkra hpe, ra mara mahkra hpe e, Karai Kasang gaw lam woi ya taw ai. Rai timung, Israela amyu masha ni ndai hpe n chye na, ndai hpe n chye na. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang anhte hpe woi awn nga ai, Karai Kasang up hkang bau sin nga ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte hkan nga ai hpe, kalang marang dai ni anhte myit n dawt ai, myit n kut ai re majaw, hpa rai, Karai Kasang ngai hpe dai jaw re, ngai dai ra ai, ndai hku anhte hpyi ai, hpyi ai n shut ai, hpyi ai n shut ai. Rai timung, anhte Karai Kasang e ngai ndai hku byin yu, ngai ndai ra ai ngu nna hpyi taw nga ai lam wa, Chyum laika kaw yu yang, Israela amyu masha ni ngai anhte hkawhkam ra ai, hkawhkam jaw mi. Ndai hpyi wa hta hpa baw de bung ai ta nga, shanhte hta Samuela hpe Karai Kasang tsun ai, shanhte nang hpe kau da ai n re ai da. Kadai hpe kau da a ta nga, shanhte a hkawhkam n tai na hku, Karai Kasang gaw shanhte a hkawhkam n tai na hku da, hpa baw rai ta, ngai hpe kau ai she rai ma ai. Tinang myit ra ai lam hpe madung da ai gaw, Karai Kasang hpe kau da ai lam re ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte chye na lu ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai Hkristu a hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte myit ra ai lam hpe hkrai sha madung da taw nga ting sang, anhte kau ngwi ngwi Karai Kasang hpe kau da ai ni rai taw nga ga ai, ngu hpe myit dum shangun yu ai. Dai majaw kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam gaw, ngai ndai hku galaw na ngu ai hta, Karai Kasang ngai hpa baw galaw ra na, nye a asak hkrun lam hta Karai Kasang nang ra ai hpe shabyin rit ngu ai asak hkrun lam de Karai Kasang anhte hpe du shangun yu nga ai. Yang gaw, nang gaw Israela amyu masha ni hkawhkam hpyi ai, kaja ma, kadun ai hku zawn hkawhkam jaw kau ai. Rai timung, hpa baw de bung mat ai ta nga shaloi, Karai Kasang hpe kau da ai hte bung ai. Daw kaji 8 hta, ngai shanhte hpe Egutu mung na shaw woi wa ai shani kaw na, dai ni du hkra ngai hpe kau nna maigan hpara ni hpe jaw jau ga ai akyang hte maren, nang hpe mung di da ndai. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe gade ram n gawn n sawn di ta nga shaloi, Karai Kasang tsun ai gaw, Egutu mung kaw na shaw woi wa ai shani kaw na dai ni du hkra da, dai ni du hkra, shanhte hpa baw galaw da ngu shaloi, Karai Kasang hpe kau da ai. Karai Kasang hpe madung nta sha, tara maigan, tinang a tinggyeng, tinang a myit ra ai lam, tinang a hkam sha lam hpe madung da nna, maigan hpara ni hpe bai, a maw rai, shanhte jaw jau ai. Dai zawn sha, dai ya dai ni nang hpe mung di nga ai. Dai gaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, mi sha tsun sai ba, anhte gaw grai myit tin ai amyu ni re, grai myit tin. Dai re majaw, hpa baw re chye tang gaw, tinang myit ra ai hpe hkai sha grai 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 lawan ga byin mat mayu ai. Ndai lam gaw hpa baw de bung ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe kau da taw nga ai. Karai Kasang hpe kau da, Karai Kasang hpe anhte malap taw nga ai. Karai Kasang hpe anhte malap taw nga ai. Ndai de bung ai. Dai re majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte myit n chye n shang ga. Myit n chye n shang ai ngu hpa baw ta ngu shaloi, ngai ra ai hpe grai byin mayu wa re. Ngai ra ai hpe grai byin mayu wa. Ngai grai galaw mayu wa, ngai ra ai grai grai galaw mayu wa. Ndai gaw myit n chye n shang ai. Dai gaw, nang gaw Israela amyu masha ni gaw hkawhkam grai hpyi ai, hkawhkam ra ai, hkawhkam ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun, shanhte tsun ai ga madat ya u ta, nang hpe mung masha ni tsun ai ga madat ya u, galaw ya u. Rai timung, rai n galaw ya shi yang, shanhte hpe naw shadum mu. Shanhte hpe naw shadum mu. Nang gaw, ya shanhte a ga madat ya mu, rai timung, shadum jahprang nna shanhte hpe up na hkawhkam wa a htunghking madun dan u, ngu wu ai. Shanhte hkawhkam hpyi ai, kaja wa mung, hkawhkam jaw na matu Karai Kasang hkyen ai. Rai timung, hkawhkam ngu wa ai shaloi, hkawhkam a htunghking hpe shanhte hpe naw tsun dan u, naw shadum u. Tsun dan ai, shadum ai. Matut na anhte hti shaloi, hkawhkam nga jang, nanhte na kashu kasha ni yawng mahkra gaw hkawhkam wa e shaga la nna yawng yam ra ra ai. Ngu mi gaw, hkawhkam ngu ai htunghking hte seng na Israela amyu masha ni hpe Samuela gaw tsun ai. Rai timung, hpa baw galaw ta ngu shaloi, Israela amyu masha ni n hkap la, anhte mung masha ni na zawn rai mayu ai. Masha ni na zawn rai mayu ai. Dai ni manghkang gaw ndai re, masha ni na zawn hkum rai mayu. Masha ni na zawn rai mayu shagu kaja ai n re. Dai ni anhte na asak hkrun na, Karai Kasang nang hpe jaw da ai chyeju atsam nga ai. Ndai gaw na a matu re. Masha ni rai ai hku, masha ni byin ai hku hkrai byin na nga jang, anhte na matu hpa akyu n rawng ai. Karai Kasang gaw nang hpe masha ni hte shabung ai n re. Shi hte shabung da ai, haleluya. Yesu hte shabung da ai. Masha ni zawn hkum rai mayu, Yesu zawn rai mayu. Asan tsun yang, ngu mayu gaw, Yesu zawn rai ngu shaloi, Yesu gara hku asak hkrung ai. Mungkan ga na asak hkrung ai ten, Kawa Karai Kasang a ga hpe gara hku madat ai. Ndai hpe re. Yesu gaw shi myit ra ai lam langai ma n galaw wa ai, mungga hta anhte chye ngu chyalu re. Dai maw, dai shi ra ai hku langai ma n galaw ai sha, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang ai wa, hpa baw byin taw ta ngu shaloi, shaman chyeju re. Anhte hta ra nga ai gaw ndai re. Nang ra ai hpe hkum hpyi taw, Karai Kasang hpe nang ra ai hkum hpyi, nang ra ai gaw nang n hpyi ting Karai Kasang chye. Anhte kaw ra ai gaw Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte hkan nang na, anhte chye na na, anhte hkawn hkrang na ndai ra. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a myit ra ai lam hpe shanhte n chye na, dai majaw shanhte ra ai hpyi ai, shanhte ra ai hpe jaw re, hkawhkam jaw dit hkawhkam hpyi. Samuela hpe Karai Kasang wa, shanhte hpe naw shadum yu, gade shadum ning shanhte n hkap la. Hpa baw hpe tsun ai ta, mung masha ni chyawm gaw Samuela a ga n madat ai sha, n rai law, anhte masha amyu nlang hte bung hkra, anhte hpe tara dara ya na hte majan shani e anhte hpe woi awn nna gasat lu na matu, anhte a ntsa e up na hkawhkam anhte ra ga ai, nga ma ai. Shanhte gaw gade shadum ting, anhte hkawhkam ra ai, anhte ra ai hpe jaw rit, dai hku hpyi ai. Kaja mung hpang jahtum gaw jaw ai, rai timung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte ra ai hpe hpyi nga ding sang, anhte na asak hkrun lam hta, anhte gaw hpa baw de bung ai na, Karai Kasang hpe ning dang kau ai hte bung ai. Karai Kasang hpe nang n ra sai, ngai ra ai she jaw rit, ndai hte rai sai ngu hte bung ai. Dai ni nang ra ai lam grai nga na re. Rai timung, nang ra ai lam hpe Karai Kasang yawng chye. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam hpa baw rai ta ngu hpe anhte nang ngai chye na ahkyak ai. Ma Karai Kasang myit ra ai lam hpe nang chye na mat jang, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte a baw rai grau na hkam la lu jang, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam, ndai hta grau na, Karai Kasang a shaman ai chyeju hpring tsup na re. Dai majaw, dai ni anhte Israela amyu masha ni na zawn n tai ga, Karai Karai Kasang hpe kau da ai ni, Karai Kasang hpe ningdang kau ai ni, anhte n rai u ga, nang ra ai hkrai gumhpyi taw, nang ra ai hkrai gumhpyi. Karai Kasang ra ai lam hpe anhte chye na na, Karai Kasang ra ai lam hta anhte hkawm sa na, ndai gaw anhte na matu ahkyak dik re ngu hpe, dai ni tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw wu ai. Dai majaw dai ni, Karai Kasang e, nang ra ai hpe ngai a ntsa hta shabyin rit, nang ra ai lam hpe nye a asak hkrun lam hta shabyin rit, Karai Kasang e, nang ra ai hku rai u ga, ngu nna, Karai Kasang kaw sit shang lu ai ni, kyu hpyi ai ni anhte rai ga ngu na mungga hte kadun ni n-gun jaw ai yawng a ntsa, Karai Kasang matu na shaman u ga.